Vang nangkok athe abang jasemet CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong lo, alanglitum rat aphan kachongthui angthek abang ketheklong loklo. Angthek abang kopilo pulo tangte eviction notice ni 15 pilo, lapen ni 15 aphi ta thurthedet along ke eviction klem nangpo arni nangle-etlo. Tame laso aphi abang ke CEM kopilo ningjethu abang ke bang court pen stay order chevandet. Anke halaso a-order along jongsi, Guwahati High Court order jongsi langlo pulo tangte haladak masi tok pame tok anglo, klardaklo. Don 22 aphansi non amat ketharli nangkelang pusi hadak order along ke tok peklar pamelo. Te laso aphi le kosonsi rat aphan kethan hailo, bang stay order chevandet ma netum abang ke tharli longledetlo pu kosonsi ningje hailo. Lake chobaidetlo mati. Don 2000 do dak. Hala don 2000 pulo tangte la 22 varphit dak ke don 190 dolang mati. Pi apotlo tharliledet ke ante. Lasi la-an rat aphan achongthui. Lahelo jasemet abang ke pini, laso aning jangje pini abang ke. Lapen anparta isi anatok isi kacheparjan loksi klem. Ihin abang ke thurnoi puta toibom, ihin abang ke dak ke beha bepar ta pachoklembom, sai ta patikibom. Te kethur nangpo pulote kopi a-business si dak klem nanglang. Thur nangpo pulo tangte kopi si dak sai katiki nanglang. Lahai angkon ingkir thai nangpo mati. Lasi isi kacheparjan lok non dak council kachari atum pini Team Karbi Anglong atum la loksi klem. Alangtum methang kachechinilo. Pini CEM dak kevang ke, CEM dak kevang ke rat aphan pini aning kethelam sita ningje tekang nangji pulo. Sita inut aphan teng tekang top, inut aphan ingchek tekang phit, inut aphan kether kehap pu abang keklem abang lake. Hala CEM kemanji a-ot ke lake avedetlo lake. Unin aphan kapangsam nangji, lam lun keme kethan nangji abangsi pini ke inut aphan keteng, inut aphan jirlo phirlo dampo, ari jongam kerpo kether kehap, phone pen kether kehap, lason theklonglo ke. Si lason ke lake gunda CEM lo mati lake. Pini ningje hai ning Karbi Anglong arat. Komatne aphan teng top top, komatne aphan tumchom, komatne aphan ingchek phrat ta pini langphrong pu tangte laso gunda ke lake. Aphi ong the ong, aphi ong the ong puso gunda ke lake. Ningje hai ning. Lasi lason ke lake gunda a-ot lo pini CEM pini dak nangcheplang ke lake. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat ta labang ke pinrem vek nangji. Hello. Sa ke isi jing sulang, pini atum laso rally kedam, kachesong ho. Raikom sai ke atum pen, nimarli areng koso lo, sui sang tari areng koso, su kotha nang kilo big lo. Isi ning duk le he, pini kedam ke ingsamjin si kedam mati. Nelitum lo pajir damji pu-an vet kipu la-an ta hadak adim pale longledet. Tovar pen nangkhang cheklo, heli ke ap kadokave. Oh, ketheng amek, non ke sarpimar atum ta kengphu amek seselo, anung, risomar atum ta anung amek seselo. Neliphan ta chethok atum lok. Hala horjun a-police abang ahokpet abang ke. Horjun si abang. Chethok atum lok lo ke pupu nangthenglo, iphu kethe bethang nangthenglo. Lasonsi pini kacheneklo mati. Pi apotlo? Pini ke ahokpet ke haladak pen thurthedet atum si areng so nangji pulo. Ne sap nangji pulo pu kali de. Sita aron pen langdam et te hala thurthedet pu ke aron re atum lo mati. Halatum aphansi police atum action en nangji pulo. Sita pini abang ke komatlo areng so ke? Pini aron pen kachesong atum si pini areng so. Lahelo aron, lahelo ma justice, lahelo ma. Lasi dak aron re thetan lo Karbi Anglong arlo. Itum kadokave ta thurthe isi chibibi. Lapen la chamcha pu abang ington ning Karbi Anglong arlo he. Ajahak atum abang la chamcha pu atum abang ke la CEM akehai abang menon henonon. Komatne aphan keteng no jana tame jata kroidun thaipo, jata na kroi chekroidun thaipo. No. Oh. Lake lahai ke chamcha lo mati, chamcha abang ke, chamcha abang klem nangne. Anuttin aphan kether kehap ta me-enlo, me-etlo pu ke lake, pu ke lake. Lake kanghu kanghi aphan ke lake poho karvak ateng lo de. Pini chamcha atum la kether kehap along kachekroidun atum an ke lake kanghu kanghi aphan pini poho karvak ateng lo. Lasi laso abang ington nangji, aning kepathe alam abang kalisi pini ther tekang rong abang ke lake ning duk lo. Sa ke isi le ningtulang, laso ketharliji aphan ke raikom sai ke isi pu biar. Boy, peace benali tu aphan areng ni hu pa sudak aphan ke raikom sai ke do. Do. Oh, labang ta mesen, so karju abang mepik alam lo. Ketharliji aphan abang ke police force ave. Eviction keklem aphan ke police force ave. Sita peaceful protester dak pini ingsamjin kachesong atum aphan abang ke police dopik. Hingne ke mele interesting lo mati alam abang ke. Manghume alam lo. Mathatha lomso. Hala ketharli nangji ahut abang ke police a-force ave. Army ave. La kachesong atum aphan abang ke police do. Kopi alam lo lake. Lahelo, sita la ta chobai alam. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen police force nangji pu state government along kachiningri alo nangpaklang tha. Ave. State government pen itum police force pi thekthe pu akagos nangpaklang tha. Ave. Damde. Thangta ave. Lasi lahai ke rat aphan chobai, non ke mo dak pulo delaying tactic. delaying tactic pulo tangte pini abang ke apor kenam loklo. Netum klembomlo ke, chingvaibomlo ke, netum klempo dampo pulo si rat aphan puloksi kapaini lok pini. Seta la abang ke chobailo. Lasi la derde aphrangsi netum chesong, ai nini aphrangsi netum chesongdet nangpo. Lahelo. Sir, akhei isi alam sulang. Laso PGR VGR alam aputhak pen Karbi Riso Jangpo Areng aso batai hit tanglo. Boi ke hala yang pilonglo, pini ke daklo. Lasi laso aputhak non laso aputhak ke. Kachesong along ke lahelo anamlo, neli pu abang ke. Si phere ri jokta. Kachesonglo pute anam tu nangpo lake. Ne komane jail janglo, komane arengsolo, komane tamlonglo, komane aphan tumchomlo. Lahelo anamlo, tu nangpo itum. Tute pulo tangte lake lelelo. Neli pulo mati pini Bangladesh along laso Prime Minister la-an katangnak aphan kosonlo katharle plot ke. Students atum avi apik chipidet si la arang deng nangkele. Lasi kachesong arat atum abang neli pu abang ke jasemet ilitum phere ri deni anam tuhai nangpo lake. Tuhai he pu tangte lake. Ingtonkoklo lake. Lasi chesong nang, itum kopima ketuning tudet nang. Lahelo neli pu ke. Accha, laso aputhak ke bang selang ali nangtum kopi asai si dengpon pulo bang? Nelitum protest demonstration itum padothui. Labang ke aron pen itum dak non lo pajirpo, anpar ke nelitum puthot rat aphan phathupon itum dak demonstration dothui. Hala bang, ni ko-an masi itum? La ni ko-an ma pu abang ke non amat pu ke lo ningve pen masi nelitum DC athengno dampon, nelitum lo abang pajir dampo. Lapen laso aphi rat aphan itum puthot birta abang palethu.